Usually, before I go shaking my tits for the press, I like to go see how the professionals do it. Some might say the chief of police has no business in an institution like this, but in fact it's the quietest and safest place in town. You won't run into any reporters, nobody gets into any fights, nobody drinks too much, nobody even raises their voice. The place is owned by an elderly gentleman who knows how to keep things under control. That's why I never invite my friends here. I wanted to make an exception for my 60th birthday, but most of my colleagues are young enough to be my sons, and they'd rather just hire prostitutes. Why stare at some boobs when you can take the whole package for yourself? But there's none of that in our club. Even looking too long is considered indecent. You can get an occasional glimpse, like by accident. The rest of the time you just pretend that you're immersed in conversation, or just come by for a drink. Doesn't mean these gentlemen wouldn't want their bald heads smothered in tits. It's just that nobody says it out loud. My younger colleagues might call it hypocrisy, but I call it the good old-fashioned manners. Good manners and leave the rest unsaid. She agrees to unbutton her blouse, and we agree not to pay too much attention. The girls are on a quiet prowl, too. They're looking for a way out of their cramped rooms. Maybe make friends with some wealthy patron with a pacemaker and dentures. Everybody wants something. But we have to control ourselves, or we'll all turn into libertines and prostitutes. Hell, if there weren't any rules, I'd be belching and farting, jumping up on the table, arms held high, yelling, "Shake it, baby!" No idea how I got so barbaric. Witajcie kochani, z tej strony Happy Guy, a to jest kolejny odcinek serii Strefa Indie, gdzie będę wam pokazywały małe, niezależne gry, ale naprawdę bardzo wyjątkowe. Ta gra się wyróżnia, jest wyjątkowa. Można było to zobaczyć już w tym bardzo klimatycznym wstępie. Jest to nowy tytuł This is the Police. Jestem po prostu mega zszokowany, jak ta gra jest zrobiona. Jest to ogólnie bardzo ciekawe połączenie gry ekonomicznej, gry przygodowej, w takim typowym, klasycznym stylu i troszeczkę gry logicznej, bym nawet powiedział. Jest dostępna na Steamie oczywiście, gram na PC-cie, ale polecam, bo gra ma niesamowicie gęsty klimat, taki typowy klimat noir, łącznie z muzyką, z grafiką. W ogóle oprawa graficzna stoi na bardzo wysokim poziomie, jest niesłychanie oryginalna i oddaje dokładnie klimat tej gry, a jest naprawdę niesamowicie gęsty, tak jak mówiłem. W grze wcielamy się w 60-letniego policjanta, komendanta policji, który zostaje wplątany, że tak powiem, w aferę mafijną i musi zarządzać posterunkiem tak, aby nie podpaść miastu, nie podpaść mafii. W ogóle historia samego komendanta jest również bardzo ciekawa, bo on nie jest taką typową dwuwymiarową postacią. Ma naprawdę ciekawą historię osobistą i aż przyjemnie się to ogląda. My father sometimes told me at bedtime that if I closed my eyes and didn't open them for a long time, all the demons would blow away. Yesterday I turned 60, but I still take his advice. Not because I'm sentimental or want to keep the memory of my father alive. I just can't think of a better solution. To get away from all the demons that haunt Freeburg, I'd need to wear a blindfold 24/7. Plus, it's a good idea to act blind when talking to reporters. At least that's what my colleagues say. They're afraid of press conferences. But for me, it's more like a confessional. No matter what lies you tell, you're privately thinking the honest answers. It helps me remember who I am. The fact that I'll be reading all about it in the papers tomorrow is a small price to pay. Call it penance for the preacher. This is the first time I'm afraid of those answers my mind has given me. Not because I'm mad I'm losing my job. Though it's true, I'm mad as hell. Not because I subconsciously blame everyone else. Though I damn sure do blame them. And don't even ask me what my next move is. I can't imagine.
but even that doesn't scare me. The worst thing is, I know I'm gonna have to do something, and I'll be damned if I know how far I'll go. I may have a lot of vices, but predictability isn't one of them. I learned a long time ago how to drive away the swarming demons. But what do you do when they're trying to rip your soul from your skin? Shutting my eyes tight as I can. The best solution remains the same. Play blind. I just hope the reporters think I was blinded by the camera flash. Jest to taki troszeczkę przydługawy wstęp, ale jest to naprawdę dobry i ciekawy wstęp do tej historii, a naprawdę historia jest bardzo interesująca. Zaczynamy od konferencji prasowej, ponieważ doszło do zmian na posterunku policji, na głównej komendzie i oficjalnie burmistrz miasta zgłosił naszą rezygnację i no, po prostu zostajemy wypytani dlaczego, więc mamy parę takich króciutkich pytań. Musimy na to oczywiście odpowiedzieć, co się stało, dlaczego ta rezygnacja została złożona, czy byliśmy w ogóle tego świadomi, także no, jest to troszeczkę takie jakby dochodzenie przed dziennikarzy i jak sam komendant mówił, nasza postać bardzo nie lubi dziennikarzy i jest to niesłychanie nieprzyjemna sytuacja dla niego, przynajmniej za każdym razem. Porówna ich do tak jakby sępów, którzy tylko żerują i chcą się dowiedzieć czegoś od niego, wyciągnąć informacje za wszelką cenę. Ale zaczyna się bardzo ciekawie, mówię, no, gra ma taki niesamowity klimat noir. Zobaczycie to oczywiście też później, w trakcie właściwej rozgrywki, bo póki co na razie to wszystko jest taki dość porządny, solidny i powiedziałbym nawet troszeczkę długawy wstęp do całej rozgrywki. Sama rozgrywka jest podzielona na części, to nie jest tak jakby jednego typu gra, że tak powiem. Jak mówię, jest to mieszanka gry ekonomicznej, troszeczkę gry logicznej, no i w dużej mierze właśnie gry przygodowej. Gra przygodowa to właśnie jest historia naszej postaci, to jest to, z czym on się zmaga. Nie jest to historia, która idzie w jednym kierunku. Tutaj w ogóle podejmujemy bardzo ważne wybory w tej grze, które mają wpływ na całą rozgrywkę. Jest to naprawdę niesamowite, bo wydawałoby się, że tak mała gra nie może niczym zaskoczyć, a tu jest naprawdę skomplikowana w pewnym sensie. You can read about it in the newspapers tomorrow. Don't let anyone in. Even Mr. Kendrick? Especially Mr. Kendrick. As soon as I heard the door creak, I knew what face I'd see. When I tell Emma not to let anyone in, there's only one man it could be. Rude, arrogant, no warning. That's Mayor Rogers in a nutshell. White summer shoes, white socks, white shorts, white polo shirt, and the white smile of a hungry shark. Mayor Rogers enters every room like he owns the place. Even the floorboards under his feet sound like they're creaking an apology. He never shied away from the odd corruption scheme. It's like the devil walks behind him. In the movies, the villains controlling the city play golf with the judges. Rogers plays tennis with them instead. That's about the only difference. Jack, I was hoping to catch you after the press conference. You ran away so quick. There's no smoking at City Hall. No reason for me to hang around. Well, this morning I signed a ban on smoking in all public buildings. Soon you won't be able to smoke here either. Soon enough I won't be here at all. That's what I wanted to talk to you about. The people of this city like you, Jack. The police chief of all people. Don't betray that, Jack. Don't get wrapped up in any schemes. Sit nice and quiet for the next 180 days, and you'll be remembered as a hero. That's the only thing that you still have left.
Be the hero. Then how am I supposed to scrape together a retirement fund? You had a million chances to secure a luxury pension, one that even I would have envied, although I've never set aside any money for myself. I'm not planning to retire anytime soon. "180 days of quiet, Jack. That's all I need. I don't have any problems with you, and you won't have any problems with me. I have a new assistant, Troy Starr. If you have something to tell me, call him. But try not to bother him. He's a busy man." I'll do my best. "And quit smoking up the office. One of my friends will be using it soon." Oh, I'm sorry, babe. Only the mayor has this number. Mr. Mayor? Yeah, is this Troy Starr? Yes? Go fuck yourself, Troy Starr. Każdy dzień to inny etap w grze i zaczynamy ten dzień od przeglądu lokalnej prasy. Ogólnie sytuacja polega na tym, że nie jesteśmy jednak Cops don't odsunięci na use the emeryturę. police station cafeteria anymore. Nie chcę There's some przerywać. kind of stigma against sitting shoulder to shoulder with your partners. Everybody just takes snacks from the machines or grabs a meal and hammers it down in the corner like a vulture on a corpse. The main thing? Don't look into anyone's eyes. Could be construed as an invitation to sit together. The only people eating here are ghosts. My deputy, Francis Kendrick, he recently became one of those ghosts. The subject of one of the most devastating corruption scandals in the history of Freeburg. No evidence to support the accusations, but everyone knows Kendrick's days are numbered. I need that file I asked for. Needs to be ready tonight. Francis didn't say anything, but I understood. Ghosts aren't supposed to talk. Besides, I got a feeling he was already finished. Okej, jesteśmy w grze. Tu jest ogólnie ekran wyboru naszych policjantów i gra się pyta, czy chcemy przejść samouczek. Tutorial, oczywiście ja go zrobię, ja go wam pokażę jak najbardziej. Celem tej gry, właśnie są chyba dwa cele, jeżeli się nie mylę. Mamy 180 dni do przejścia na emeryturę, ponieważ ten tryb jest chyba trochę wydłużony. I w tym czasie nasza postać chce odłożyć do kieszeni $500 000, żeby sobie zapewnić emeryturę. I jak to zrobi, to zależy od nas, czy będziemy grali jako dobry glina, czy brudny glina, czy zły glina. Jest dużo możliwości, ale no trzeba uważać, żeby po prostu nie podpaść różnym ludziom, bo jak sami się domyślacie, nie jest o to trudno. Więc tak, mamy obrazki naszych policjantów, naszych podwładnych i one składają się z kilku statystyk. Ta cyferka, którą widzicie na górze koło gwiazdki, to jest tak jakby lojalność. Czym policjant jest lojalny, tym bardziej jest, że tak powiem, prawowity. I jest mniejsza szansa, że wykręci nam jakiś numer. Tak jakby znaczki w prawym górnym rogu to jest jego stopień. Żółtodziób zaczyna oczywiście bez żadnego i potem ich awansujemy. Po kolei mamy możliwość przyznawania im stopni awansu wyższych. A oni wtedy są bardziej, że tak powiem, niezawodni, niezależni podczas misji. Mogą sami podejmować decyzje bez naszego udziału. A pasek po prawej stronie to jest po prostu zmęczenie. Możemy kazać policjantom pracować bez końca, że tak powiem, wymuszać od nich nadgodziny, ale to się odbije na ich statystykach, na ich jakości pracy i trzeba właśnie uważać na ten pasek zmęczenia, żeby nie był za wysoki. Też ważną rzeczą jest fakt, że mamy tutaj dwie zmiany. To nie jest tak, że cały czas to są grupy policjantów, mamy zmianę A i zmianę B. Gdy skończy się zmiana A, na drugi dzień mamy inną grupę policjantów ze zmiany B, żeby ci pierwsi mogli odpocząć. Jest to dość takie ciekawe rozwiązanie. No i poza normalnymi policjantami mamy jeszcze detektywów na brązowym tle, ale zobaczycie. I to jest właściwy ekran gry. Nie wygląda może zbyt zachęcająco, ale jest niesamowicie klimatyczny. Posłuchajcie w ogóle tej muzyki, jest niesamowita sprawa. Uwielbiam takie klimaty.
coś po prostu, co mnie bardzo zaskoczyło. Nie spodziewałem się, że ta gra będzie aż tak dobra. Wciąga mnie niesamowicie. Wczoraj siedziałem naprawdę do późnych godzin nocnych i się nie mogłem oderwać od tych historii. I niełatwo to był błąd. Więc tak, po lewej stronie się pokazują wezwania, co się dzieje ogólnie i musimy na nie odpowiedzieć. Oczywiście, jeżeli chcemy, możemy to też zignorować, ale to ma też oczywiście wpływ na rozgrywkę i każde wezwanie jest inne. Do każdego wezwania możemy wysłać maksymalną ilość policjantów. Od tego niby zależy, jak skomplikowane jest wyzwanie, ale nie zawsze jest to tak jak wygląda. Miałem taką sytuację, że wysłałem 4 policjantów do ludzi, którzy zakłócali spokój, a się okazało, że po prostu dzieciak zadzwonił na policję, bo mama nie chciała go wypuścić do kolegi i wymyślił, że jest jakaś afera w domu i w ogóle. Także no, jest bardzo ciekawe. Gra potrafi zaskoczyć. Historia jest niesamowita. W tym wypadku mamy tutaj sytuację o parce, która weszła do supermarketu i zobaczyła, że na parkingu ktoś uderzył samochodem bezdomnego i uciekł, więc musimy tą osobę złapać, jesteśmy wezwani, zadzwonić na policję. No i nasze zadanie jest pierwsze złapać tą osobę. Mogę wysłać jedną osobę, mogę wysłać 2 policjantów, jednego policjanta, ale wyślę 2, zobaczymy, co się wydarzy. Muzyka jest fantastyczna, naprawdę, wiem, że to się powtarzam, ale mi się strasznie podoba. No i drugie wyzwanie, co tym razem? Tym razem wyzwanie do jakiejś walki. Tak, podczas wyświetlania seansu w kinie Obywatel Kane doszło do awantury. Oczywiście została wezwana policja, żeby uspokoić sytuację, ale może wyślę tylko jednego oficera i zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. Oczywiście ci, których wysłałem wcześniej, są niedostępni, dopóki nie wrócą. Oni mogą zginąć na służbie. To jest troszeczkę ból, bo możemy oczywiście zatrudnić nowych policjantów, ale jeżeli będziemy nieostrożni, możemy ich łatwo stracić. Więc tak, pierwsze podsumowanie misji, co się wydarzyło, jaki był skutek tego, że wysłaliśmy 2 policjantów do tej osoby, która uderzyła bezdomnego samochodem. Tak, złapali podejrzanego, naszym policjantom nic się nie stało i cywilom też nic się nie stało, ponieważ nie ma żadnej informacji o tym, że ktoś zginął. Oni czasem biorą zakładników, są bardzo różne, losowe w ogóle, tak jakby wyniki tych misji. To nie jest tak, zawsze kończy się tak samo. O broń Boże, mamy często decyzje, które podejmujemy, instrukcje, które dajemy policjantom, więc jest bardzo, bardzo ciekawe. No a tutaj mamy napad z bronią. Ktoś ze strzelbą wpadł do sklepu, więc musimy oczywiście pojechać na pomoc. Od razu wam powiem, że niestety gra nie jest po polsku, jak na razie jest tylko po angielsku, bodajże po niemiecku, po chińsku, ale nie ma niestety naszego wspaniałego polskiego języka, może kiedyś się pojawi, ale jest naprawdę bardzo rozbudowana. Gra jest niesamowicie rozbudowana i ma potężny klimat. No i kolejne wyzwanie, tym razem mamy jakąś bójkę. A tak, dwoje rodzeństwo się pobiło o spadek po ojcu. A tymczasem nasz policjant wrócił, złapał przestępcę, nikomu się nie stało, a on też wrócił bez szwanku na zdrowiu. Za każdą taką pozytywną akcję, która się skończy dobrze, oni dostają punkt lojalności, tak jakby punkt doświadczenia, powiedzmy, można nazwać. Czym bardziej doświadczony policjant, tym potem lepiej się zachowuje. No tutaj mamy pobicie, że tak powiem, napad. Tak, 2 nastolatków zaatakowało starszego muzyka i uciekli z jego gitarą, więc musimy wysłać patrol. No i tutaj mamy, prawda, tak jak mówiłem, sytuacja się troszkę bardziej skomplikowała. Jak przyjechaliśmy na ten napad zbrojny, się okazało, że ktoś jest w środku, mamy, prawda, możliwość podjęcia decyzji, co zrobimy w tej sytuacji. Jest samochód zaparkowany na podjeździe i są dźwięki, które dochodzą w środku domu, więc mamy tutaj 3 możliwości. Zakraść się, ja się zakradnę i niestety nie udało mi się tego dobrze rozstrzygnąć. Napastnik uciekł i moje policjantki zostały zamordowane. O, zginęły. No niestety, nie widzicie, jak bardzo łatwo tutaj o błąd. Straciłem 2 funkcjonariuszy, kolejny. O, napastnik uciekł, nie udało się złapać. No nie jest ciekawie, nie jest to dobry początek, niestety, ale tak jak mówię, no jedna decyzja, jeden błąd
I tym bardziej też dużo zależy od właśnie poziomu zaawansowania tych policjantów, jaki oni mają poziom doświadczenia, jaka jest ich lojalność, czym oni są bardziej, prawda, zaawansowani, czym mamy doświadczenia, tym lepiej sobie potrafią radzić w takich sytuacjach. Jeżeli wyślemy już do dziobów, do zamieszek, to się to dobrze nie skończy, prawda? Ale jeżeli wyślemy na przykład z kolei kogoś bardzo doświadczonego do, nie wiem, jakichś drobnych rzeczy, to też nie będzie za dobry pomysł. Trzeba troszeczkę myśleć. Dobrze trzeba radzić sobie, prawda, z dostępnymi środkami. To jest koniec pierwszego dnia. Zakończyliśmy pierwszy dzień pracy. No to niestety straciłem dwójkę oficerów. Jest troszeczkę problematyczne. Będę musiał uzupełnić kadry. Jest tu może coś zatrudnienia nowych, to nie jest problem. Used to be, when I asked Kendrick to stay late at the office, he liked to grumble and crack wise. Nowadays, he doesn't have the strength for it. Slumped shoulders, blank stare, wrinkled skin. The past few weeks, I don't hardly recognize my old friend. In his younger years, he reminded me of a gallant royal officer in an old Kipling story. Kendrick isn't just crumbling under the weight of the public pressure, but from the shame of it all. Internal Affairs raided the library he inherited from his grandfather, hoping they'd find buckets of cash stashed in the pages. Heard about the look on his face, the fearless policeman standing helpless in horror. I've known Francis for 30 years. The past 20 years he's played loose with the law. And I know that at a certain point every stolen dollar brings more misery than anything else. Probably sounds crazy, but I sympathize with the guy. What can I do? Your friends are your friends, and these are the waters we swim in. Called all of the people on that list today. Now they know you're in business, so you could get a call from any of them. You don't need to worry about any of them. I've cleared them all. And what kind of business are we talking here? It's nothing too serious, just like you asked. Should be just a few small favors. Payments will vary depending on the situation and who you're dealing with. How much are you looking to earn? $500,000. $500,000? Why not a whole million? Because everybody wants to take $1 million. Figured I'd try something different. $500,000 in 180 days? Well, you could earn it all above board if you netted all the big fish and hit all your bonuses. Never knew you for a fisherman. Well, you never got into my business, and I'm not trying to get into yours. But be careful about bringing in any other cops. Sooner or later, they'll put the finger on you. And one more thing, Jack. I remember what you said, but I should probably add one more name to that list. Christopher Sand. Sand. Christopher G. Sand. Everyone knows the name, but few could tell you who he is. The old man stays away from the spotlight. Always wears old-fashioned jeans and knitted sweaters. Gives to charity. Rarely attends social events. An avid hunter, I hear. Even dabbles in poetry. You'd never guess he's the head of the oldest and most powerful gang in the city. Goes back as far as his great-grandfather. And Sand is strict about following the old rules. He rarely involves himself in commonplace murders and robberies. Hardly needs to intimidate anyone to get his point across. The people who work for him each have their sphere. They provide protection where needed, even work with the authorities when they want to make a deal. Meanwhile, Sand pulls the strings without getting his hands dirty. People sometimes mistake his quiet approach. A couple years ago, an arms dealer decided to expand its business without asking permission, and his whole family paid the price. In 4 weeks, Sand killed 31 people. Old men, women, even a few teenagers. And Sand's people made sure every paper reported it. Frank, I don't want to hear you say that name again. Jack, please, listen to me. I'm in with these guys. We agreed, Frank.
That's not the kind of business I'm into. I don't go there. Never have, never will. Więc mam możliwość awansowania dwójki z nich. Jak się zastanawiam, kogo by tu awansować. Może na razie awansuję tylko jedną osobę, a drugą później. No niech będzie ta osoba, a drugą awansujemy później. Zaczynamy kolejny dzień w pracy. Taka ciekawostka, oczywiście wzorem nowych gier, głównie chyba serii GTA, mamy możliwość wyboru muzyki, a muzyka też jest dostosowana do realiów tej gry. Więc wybieramy płyty winylowe z katalogu, które możemy sobie, prawda, potem włączyć. Jest to dość przyjemna sytuacja. Lubię takie klimaty, taki smaczek. Oczywiście, jak mówię, no klimat tych płyt, tych muzyki został zachowany. Później w grze mamy możliwość dokupienia nowych, uzupełnienia naszej kolekcji, żeby nam sobie gra przyjemnie szła w rytm ciekawej muzyki, także to jest bardzo fajne rozwiązanie, mi się osobiście ono bardzo podoba, nie wiem jak wam, no z odpowiednik radiostacji z GTA się śmieje w pewnym sensie. No i zaczynamy kolejny dzień, zobaczymy co się dzisiaj wydarzy. A tak, tutaj jest możliwość ingerencji z różnymi jakby wydziałami zewnętrznymi i pierwszy z nich to jest właśnie nasz posterunek, gdzie możemy zwalniać ludzi, zatrudniać nowych ludzi. Jak wiecie, no niestety straciłem 2 podwładnych, 2 policjantki, więc muszę zatrudnić 2 nowe osoby. I wybieram jedną z nich i wybieram, na którą zmianę to chcę zatrudnić, czy zmianę A, czy zmianę B. One się oczywiście różnią poziomem profesjonalizmu, wiekiem, też czym starszy jest policjant, tym jest większa możliwość, że nie będzie tak dobrze się spisywał w niektórych akcjach, albo może po prostu zrezygnować z pracy ze względu na stan zdrowia. Takie czynniki też w tej grze są, co mnie bardzo zaskoczyło. Jest to niesamowicie przemyślany tytuł, nie jest to po prostu taka gra, że tak powiem, na odwal się. Ktoś włożył w to bardzo, bardzo dużo pracy i ma naprawdę dobry pomysł, więc jak na razie jestem zachwycony. Mogę tę grę polecić z czystym sumieniem, jeżeli lubicie takie klimaty, ale ostrzegam, ona wciąga jak bagno, spędzicie przy niej bardzo dużo czasu. Ja mówię, no siedziałem wczoraj chyba w 1:30 w nocy i nawet nie wiem, kiedy mi to wszystko zleciało, kiedy ten czas zleciał, tak się przy tym dobrze bawiłem. A to też, prawda, zależy może od waszego gustu, w co wy lubicie grać. Ja czasami sobie lubię znaleźć jakąś perełkę właśnie z gatunku indie i stąd też pomysł na moją serię. To jest właśnie Strefa Indie, gdzie co jakiś czas będę wam pokazywał ciekawą moim zdaniem grę, ciekawy tytuł. Z założenia będzie tylko jeden filmik, ale oczywiście mogę kontynuować, jeżeli chcecie. Tutaj mamy opcję, nasz policjant stwierdził, że chce złożyć rezygnację, ale możemy go zwolnić legalnie, że tak powiem, albo nielegalnie, legalnie dając powód, dlaczego go zwalniamy, albo nielegalnie zwolnić go tak po prostu bez żadnego powodu.
więc zwolniłem go legalnie, podając powód, że po prostu jest za stary do pełnienia służby i musimy uzupełnić kadry kimś młodszym z większą ilością energii, z większą możliwością, prawda, funkcjonowania w terenie. Również możemy zatrudnić detektywów, oni są potrzebni później do prowadzenia śledztw. To jest zrobione bardziej w formie gry logicznej. Musimy posłuchać do kupy poszlaki, odtworzyć miejsce zbrodni. No jest to coś, co mnie bardzo zaskoczyło. Nie jest to może jakieś skomplikowane, ale sam fakt, że ktoś o tym pomyślał, no to jest wow, chylę czoła. Fajna sprawa. Tutaj mamy wezwanie do wandalizmu. Ktoś wezwał nas do aktu wandalizmu na cmentarzu w kościele, więc musimy kogoś wysłać, żeby zobaczyć, jak możemy tę sytuację zażegnać, więc wysyłam 2 oficerów i zobaczymy, jak sytuacja się potoczy. Jestem bardzo ciekawy. Może wyślę tych 2. Nie mam ich dużo, no niestety nie posiadam ich dużo w tej zmianie, więc musiałbym kogoś zatrudnić, żeby uzupełnić braki. Też za dużego wyboru, jeżeli chodzi o zatrudnienie, nie mam. Nie mam jakiejś niesamowicie dużej ilości policjantów do wyboru, ale cóż zrobić, no niestety. Zatrudniam ich na zmianę B. Jeżeli się nie mylę, tam mam mniejszą ilość funkcjonariuszy. Spełnię sobie muzyczkę oczywiście w międzyczasie. Zobaczymy, co tu ciekawego jeszcze można posłuchać, czym można rozpieścić nasze uszy. No, jest klimat niesamowity. Mi się strasznie to kojarzy z Mafią 2. Jedna z moich ulubionych gier. Ja w ogóle bardzo lubię sandboxy. Aczkolwiek nie nazwałbym Mafii 2 sandboxem. To była gra, która teoretycznie miała otwarty świat, ale była z drugiej strony bardzo liniowa. Ale historia była fantastyczna. Historia była naprawdę niesamowita. W 3 nie grałem za bardzo, napalałem się na 3, że tak powiem, miałem bardzo duże nadzieje wobec niej, ale nie skończyło się to dobrze. Jak przeczytałem pierwsze recenzje, to się po prostu wstrzymałem i odrzuciło mnie to od zakupu totalnie. No i oczywiście sprawca wandalizmu uciekł, nasi podwładni, gdy nie uda im się wypełnić misji, tracą punkty doświadczenia profesjonalizmu, także to ma tak jakby dwojakie skutki. Jeżeli wszystko jest ok, to jest dobrze, a jeżeli nie, no to wtedy to jest problem. Mamy kolejne zgłoszenie. Została tylko jedna funkcjonariuszka dostępna, bo reszta jest na patrolu. Oczywiście kolejny zbrodniarz mi uciekł, niestety. Muszę chyba bardziej zwracać uwagę, kogo wysyłam na patrol. No też oczywiście musi minąć jakiś czas, zanim oni pojadą na wyzwanie i wrócą z niego, więc nie są od razu wszyscy dostępni. To troszeczkę trwa. Fałszywy alarm. Tak jak myślałem, nic się nie wydarzyło, wezwaliśmy policjantów, tymczasem nic się tam nie wydarzyło, po prostu kobieta wyolbrzymiła. No tu mamy wezwanie, tak jakby prośbę, jeden z lokalnych, nie powiedziałbym mafiozów, prosi nas, żebyśmy wysłali policjanta, żeby pomógł przy pilnowaniu tłumu w klubie nocnym, więc no nie chcę się nikomu narazić, można tak powiedzieć, nie będę ryzykował, wyślę tego starszego pana. Dzięki temu może sobie zasłużę potem, prawda, na jakąś przysługę, kto wie. Jak się to mówi, miej przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej. I w tym wypadku zamierzam tak zrobić. Tylko jestem ciekawy, jak daleko się posunę. Okej, mamy tutaj teraz powiadomienie o prawdopodobnym akcie sprzedaży narkotyków, więc wyślemy tam 2 funkcjonariuszy i zobaczymy, co się stanie na miejscu. Gra naprawdę potrafi zaskoczyć. Wiem, że pewnie dla niektórych z was może być nudna i ja was za to nie winię. Nie każdy lubi ten typ gier, ale no ja osobiście lubię takie sytuacje. Kto grał w stare strategie, stare gry ekonomiczne pod tytułem Team Hospital, Roller Coaster Tycoon, no to wie, o co chodzi. Kiedyś takich gier wchodziło mnóstwo. Przecież słynny Dungeon Keeper, jedna z najwspanialszych gier tego typu. To było niesamowite doświadczenie. Ja pamiętam, jako dziecko dostałem tę grę od kuzyna i nie mogłem się po prostu oderwać. Była tak niesamowita. Coś pięknego, więc warto.
Teraz już takie gier nie robią, niestety. No i ten policjant stwierdził, że nie będzie dla nas pracował, ponieważ w jedną noc w tym nightclubie, gdzie wstał na bramce, zarobił więcej niż wypłata jego normalna miesięczna i stwierdził, że odchodzi z policji. Także mogą być bardzo różne następstwa sytuacji, w których bierzemy udział, dostaliśmy zapłatę oczywiście za to. A tutaj jest kolejna sytuacja, mamy podejrzaną osobę w stroju klauna, która prawdopodobnie sprzedaje narkotyki. Mamy 3 możliwości. Ale nie udało nam się, podejrzany uciekł, sytuacja nie została opanowana. A z kolei mamy, że tak powiem, aresztowaliśmy osobę, która groziła samobójstwem, to wezwanie wcześniejsze, no i dzień się, prawda, skończył. Także to był szybki rzut okiem na This is the Police, potem się gra bardzo komplikuje, na tyle, że mamy dużo nowych mechanik odblokowanych, historia bohatera się też oczywiście komplikuje, wplątał się w różne afery, jest to ciekawe, nie będę wam oczywiście dawał spoilerów, jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej, oczywiście piszcie, chętnie nagram drugi odcinek, a tymczasem dziękuję bardzo za to, że mnie oglądaliście, łapki do góry, oczywiście dziękuję bardzo za to i proszę o subskrypcję, jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć, to nagram oczywiście kolejny odcinek, jak już wspomniałem, a tymczasem zapraszam ponownie do Strefy Indie, do zobaczenia, trzymajcie się!